kita akan menziarahi makam Allahyarham Tuan Guru Zaini Al-Pelimbang ini. InsyaAllah saya akan kisahkan sedikit sebanyak berkaitan dengan sejarah bagaimana saya menemui makam ini, yang akhirnya saya telah berjumpa dengan ahli keluarganya. Pertama kali saya datang ke sini, inilah rumahnya saya. 2004 kalau silap. Barangkali kau masih kecil tu. Kecil kan? Saya waktu itu. Yang itu pun saya jumpa di tempat ini. Saya jumpa di tempat ini daripada seorang kawan. Nama dia Sezali. Dia telefon, sebab saya kan daripada Ranau terus selalu balik ke Temerudu. Jadi bila dia telefon sama saya, dia kata, Nazri, di Kota Belud ini ada satu makam wali Allah, dia kata. Jadi saya kata, di mana tempat? Dia sebut tempat ini, tapi saya tidak tahu. Dia sebut, dia kata, arwah, sebutlah Tuan Guru ini. Dipanggil Syekh bahkan tu. Syekh Muhammad Zaini. Syekh Muhammad Zaini Al-Pelimbang ini. Saya mau mencari, tapi saya tidak tahu. Sebab saya telefon si Sezali pun, dia hanya beritahu sekian-sekian tempat tu kan, tapi tidak masuk di dalamnya. Tapi bila saya dari Ranau ke Temerudu, Ranau balik, saya selalu dalam hati saya mesti sini. Sehingga saya mesti cari. Akhirnya dalam pencarian itu, saya ketemu dengan arwah ini dalam mimpi. Saya jumpa dengan dalam mimpi dan semua, termasuk rumah ini pun saya dalam mimpi itu, termasuk ni apa semua, apa yang ditinggal oleh arwah Tuan Guru ini semua saya nampak. Sebagai petunjuk lah. Jadi saya dapat jumpa dengan apa semua. Waktu Haja itu masih hidup, saya cakap di mana barang-barang ini, saya nampak. Arwah Tuan Guru ini dia kasih timu sama saya. Tapi banyak orang yang tidak kisah dia ni, kan? Ya. Kecuali anak-anak murid dia macam yang di Kudat. Ya, di Kudat. Di sebahagian tu di sini. Ada di Ranau. Ranau ada juga. Sebab kan dia mengajar berdakwah di Kundasang. Kemudian di Kundasang itu dia kena. Ya. Dia tahu yang minuman itu racun, tapi dia minum juga. Selepas dia itu saya terus membaca daripada sejarah sampai ada sekarang. Tapi banyak orang tidak tahu bagaimana Tuan Guru ini. Dengan karamahnya pun sekali banyak orang tidak tahu. Kamu beruntunglah dapat kamu punya nenek kamu kan? Ya, moyang. Yang kamu tuh seorang ulama, seorang yang banyak jasa dengan negeri ini dalam dakwah. Ilmunya banyak. Saya pun tidak bersangka juga. Yang saya pernah dikasih tipu sama saya itu sejadah. Terkejut tuh arwah tu. Saya cakap, macam mana kau tahu? Saya cakap semalam saya cakap. Saya jumpa di Tuan Guru ini dalam mimpi, dia kasih tipu. Sejadah. Saya cakap, mana lagi? Tasbih. Mana lagi kitab dia? Saya cakap. Tongkat dia mana lagi? Yang saya tidak jumpa, yang dia tidak ada tongkat. Ya, tongkat itu tidak ada, saya nampak. Sejadah itu pun sudah, dia cakap ada, tapi sudah reput yang ada. Ya, reput. Tasbih dengan kitab. Tasbih kitab. Tasbih itu besar sikit tapi biji. Memang besar. Ya kalau dipanjang lah. Panjang. Terkejut tuh apa Haja tu. Saya macam mana kau tahu? Dia cakap, semalam saya jumpa Tuan Guru dalam mimpi. Dia bagi petunjuk sama saya gini sampai saya sampai sini. Kita naik. Tapi saya pergi ziarah ni dulu. Niat asal ini memang ziarah ni. Okay. Kami pergi dulu lah. Kita naik lah. InsyaAllah. Okay. Nampak pun pernah juga. Secara begini lah. nampak. Itu bulan puasa, malam Lailatul Qadar 10 hari awal lah.
Terus waktu masuk subuh 4:30 lebih ya, kan masih ada masjid lagi. Itu tuh belum lagi dibuka lah, masih puasa. Sunyi lagi waktu itu, memang saya bertugas satu orang saya lah. Jadi sebelum saya pergi sana, saya ambil duduk di kamar mandi. Kan ada cermin di kamar mandi saya. Kemudian dalam secara kebetulan habis saya selesai itu, saya tengoknya di depan kan cermin itu menghadap ke kuburan sama masjid. Jadi di masjid itu ada apa orang bilang, ada macam begini nih. Beranda. Beranda, ada beranda kan. Yang papan tuh. Papan. Di ujung sekali, sini makamnya, sini beranda kan. Jadi di dekat beranda ini ada ada waktu dia berdiri dengan bercahaya. Dia berdiri bercahaya dengan dia menghadap kiblat lah.